Allah, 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 Allahu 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 Allah. Jadi daripada apa yang saya terangkan tadi, kita nampak dengan jelas bagaimana peranan zikir itu dapat menghidupkan hati, menghilangkan berbagai sifat-sifat buruk dalam hati. Apa saja sifat-sifat yang buruk yang dicela oleh Allah akan ditukarkan oleh Allah dengan sifat-sifat yang baik. Awaman kana mayitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran. Ayat yang telah saya terangkan tadi, ya. Apabila kita dekatkan dengan ayat ini, dengan apa ni, dengan pandangan Ibnu Athaillah tentang 3 jenis nur yang Allah akan lempahkan ke dalam hati orang yang berzikir. Kata Ibnu Athaillah, "Aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikil asar. Aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadha'i syuhudika." Ini Ibnu Athaillah, ya. Hikmah daripada kita hikam. Mana Ibnu Athaillah menjelaskan kepada kita, seseorang mukmin yang terus berzikir, Allah akan hidupkan hatinya dan diberi cahaya dalam hatinya. Dan cahaya ini ada 3 jenis. Yang peringkat permulaannya dinamakan warid intibah. Warid itu maknanya ialah nur. Warid itu maknanya apa? Disebut oleh setengah ulama, al-warid ialah nur yaktibullahu ta'ala fi qalbi man ahabbahu min ibadihi. Warid adalah nur yang Allah lempahkan ke dalam hati orang-orang yang dikasihi dari kalangan hambanya. Jadi kata Ibnu Athaillah, kalau seorang itu berzikir, Allah akan hidupkan hatinya dan dilempahkan dalam hati yang hidup ini, hati yang intibah ni, dengan nur intibah atau nur yaqadah. Inilah yang disebut aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Allah lempahkan cahaya, ya, intibah dalam hati anda supaya hati anda dapat menerima, ya, berbagai rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati anda akan jadi intibah. Sesudah itu, kalau seorang itu terus berzikir, maka Allah akan tingkatkan lagi cahaya, terangkan lagi cahaya yang Allah limpahkan ke dalam hati. Cahaya yang kedua ini diistilahkan nur khudur, nur iqbal. Sama saja, ya. Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min rikil asar. Allah lempahkan ke dalam ruang hati anda nur khudur. Nur khudur ini artinya kalau Allah lempahkan nur ini ke dalam hati, maka hati orang itu sudah ingat Allah semata-mata. Khudur ma Allah. Liyatasallamaka min yadil aghyar. Apabila Allah saja dalam hati, seluruh makhluk akan hilang, akan keluar daripada ruang hati. Wa yukharruka min rikil asar. Hati anda akan jadi merdeka daripada diperhamba oleh makhluk. Hati ketika itu sudah menjadi betul-betul menjadi hamba Allah. Inilah yang Allah firmankan dalam surah Isra, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ya Muhammad,
apabila telah datang yang hak, maka yang batil akan hancur. Kerana yang batil itu memang hancur. Maksudnya, bila zikir itu memenuhi ruang hati, maka apa saja yang tak dikehendaki oleh Allah yang batil, semuanya hancur, semuanya dinyahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya? Jadi dengan nur yang kedua ini, hati sudah tidak dipengaruhi oleh makhluk. Hati sudah bebas daripada pengaruh apa saja. Kerana apa? Allah saja ada di dalam hati. Allah saja yang diingat. Akhir sekali kata Ibn Athaillah, cahaya yang Allah limpahkan tadi diterangkan lagi oleh Allah, dan cahaya yang terakhir ini diistilahkan Nur al-Wisal. Cahaya yang menyampaikan seorang itu kepada hakikat dan ma'rifatullah, atau cahaya yang menyampaikan seseorang itu ke tingkat ihsan. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak lagi seolah-olah melihatnya, sesungguhnya anda akan terasa dipantau oleh Allah, dilihat oleh Allah, hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kata Ibn Athaillah, Nur al-Wisal ni aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhurika. Allah lemparkan Nur al-Wisal ke dalam ruang hati anda supaya dapat mengeluarkan hati anda daripada penjara diri, supaya anda berada di lapangan yang luas, anda musyahadah terhadap rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasanya saya perlu terangkan lebih jelas lagi tentang Nur Wisal ni. Kerana ada tadi istilah penjara diri. Aurada alaikal warida, Allah lempahkan cahaya al-Wisal ke dalam ruang hati anda. Liyukhrijuka min sijni wujudika, supaya dapat mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri. Ini perlu kita fahami. Apa maksud penjara wujud diri? Pertama sekali, kita rasa kita ada. Kalau kita rasa ada, maka Allah, itulah yang kita rasa Allah hilang. Kita rasa kita ada qudrat, ada kekuatan. Itulah menyebabkan kita tak rasa bahawa Allah yang bersifat qudrat. Kita rasa kita ada kehendak. Itulah menyebabkan kita tak sampai kepada hakikat Allah itu bersifat iradah. Sifat ma'ani yang tujuh, qudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam. Ini merupakan penjara diri kita, memenjara hati kita. Tapi apabila kita berzikir sampai kepada tahap yang tertinggi tadi, kita di hati kita dilempahi oleh Allah Nur Wisal. Maka ketika itulah segala sifat-sifat yang Allah kurniakan kepada kita hilang, difanakan oleh Allah. Rasa wujud diri hilang, kekuatan hilang, pendengaran hilang, pandangan hilang, semua hilang. Ini dinamakan fana. Bila fana, ketika itulah musyahadah. Ini ketika itulah kita akan mengalami apa yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Ini fana. Jadi bila seorang itu berzikir dan dilempahkan dalam hati Nur al-Wisal, ketika itulah seorang itu fana. Jadi
apa sebenarnya berlaku pada ruang hati atau rohani orang tersebut. Menurut Syekh Abu Qasim Junaid, segala sifat-sifat madmumah Allah nyahkan daripada ruang hati. Kemudian Allah tanamkan dalam ruang hati sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji. Apa dia? Antaranya ialah taubat, sabar, syukur, khauf, roja, tawakal, zuhud, tawakal, redha, mahabbah dan zikrul maut. Tertanam, terhias dalam hati. Yang ketiganya, kata Syekh Abu Qasim Al-Junaidi, hati ketika itu hanya ingat Allah. Jadi inilah fana. Sebab itu Syekh Abu Qasim menegaskan seorang yang fana itu ada 3 syarat. Pertama, sifat-sifat madmumah sudah tak ada. Hati sudah bersih, dibersihkan oleh Allah. Yang kedua, hati sudah dihiaskan oleh Allah dengan sifat-sifat mahmudah. Yang ketiga, hati hanya ingat Allah saja. Inilah fana. Ketika fana itulah orang yang difanakan oleh Allah itu terasa kewujudan Allah. Itulah disebut oleh Rasulullah, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah anda beribadah kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Saya selalu sudah sebutkan ya. Maksud seolah-olah melihat Allah itu, pertama tidak melihat. Zat Allah tidak dapat dilihat oleh mata kepala, apatah lagi oleh mata hati. Dua-dua pandangan kita tak boleh melihat zat Allah. Kerana ini sudah diijma'kan oleh ulama ahli sunnah wal jamaah. Saya dapati dalam kitab Ta'yidul Haqiqatil Aliyah yang disusun oleh Imam Syuuti yang meninggal dunia tahun 911 Hijrah, Imam Syuuti menegaskan bahawa ulama ahli sunnah wal jamaah telah mengijma'kan zat Allah tak boleh dilihat oleh mata kepala dan juga oleh mata hati. Ya, sebab itulah apabila Rasulullah bersabda, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, ihsan itu anda beribadah kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Makna seolah-olah itu tak dapat melihat dengan mata kepala, dengan pandangan hati atau roh tak dapat. Ya, zat Allah tak ada dilihat. Karena zat Allah itu disebut dalam Quran, laisa kamitslihi syai'un. Dalam surah Ikhlas pun kita baca selalu, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi tak boleh dilihat. Jadi makna seolah-olah melihat ini, seolah-olah melihat Allah itu ialah terasa kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika itu hati atau pandangan roh itu musyahadah terhadap ayat-ayat Allah. Bila hati itu musyahadah terhadap ayat-ayat Allah, maka ketika itulah rasa sangat wujudnya Allah sehingga menimbulkan rasa takut dalam hati, ya, menggeletar seluruh anggota, tetapi nanti diakhiri dengan rasa tenang dan stabil seluruh anggota seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Taqsa'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah. Itu ketika fana itu. Takut kepada Allah menggeletar seluruh anggota. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian Allah akan tukarkan, hati yang takut akan hilang, hati akan tenang, anggota yang menggeletar, yang menggigil, yang lemah akan stabil. Nah, inilah yang Rasulullah yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ketika itulah ya hati takut menggeletar. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sekiranya anda tidak lagi seolah-olah melihatnya, anda akan terasa Allah sentiasa memantau anda, melihat anda. Inilah ketika inilah hati jadi tenang, ya, seluruh anggota jadi lembut. Talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi dengan apa yang saya terangkan tadi, ya, semua ini
perlu kepada zikir, amalan zikir. Kalau seorang itu tak zikir, tak akan fana. Memang sudah ada di pertanyaan ya, dalam kitab. Kalau seorang tak berzikir, dia beribadat biasa, baca Quran saja boleh tak dia fana? Dijawab boleh, tapi nadir. Nadir itu seperti tak berlaku. Jadi kan jelas ya, peranan zikir itu menghidupkan hati, dan daripada situlah hati itu dibaiki oleh Allah, daripada yaqadah kepada khudur, kepada ghaibah, dari fana. Sebab itu Ibnu Athaillah berpendapat zikir itu ada 4 peringkat. Pertama, zikir ghaflah. Orang berzikir tapi hati tetap lalai, tetap mati. Kedua, zikir yaqadah. Dengan zikir hati sudah hidup, sudah jaga. Lepas tu zikir khudur. Orang yang berzikir itu sudah kuat ingatannya pada Allah. Sudah Allah saja. Seluruh makhluk sudah keluar, tidak dapat menjajah, mempengaruhi hatinya. Akhir sekali ghaibah, zikir ghaibah. Yang lain daripada Allah tak diingat, hanya ingat Allah saja. Itulah fana. Ya, zikir ghaflah, zikir yaqadah, zikir khudur, zikir ghaibah. Ini tuan-tuan boleh tengoklah dalam kitab Hikam. Ya Rasul